Sir, je Katongo je patimung pati thangmani, abono twi tamo bomo hai wnglaikha? Asol gotna bobo hai? Hambai, chini media rokno. Bishesh khai ang tini oro Katong parao je suljaknai Sanjay Debbarma, tei oro case rwjaknai chini oro Budu, bongni nok rogo phai visit khlai, elkar baisini joto borok ongkhorwi kok salai naikha. O jaga o puilano ang oro আমি বিশেষ করে আমি অনুরোধ করব আমাদের এই এলাকার বিধায়ক রতন চক্রবর্তী মহোদয়কে। উনি যা স্টেটমেন্ট দিয়েছে, কিন্তু আমি ওটাকে আমি বেশি পছন্দ করিনি। কারণ রতন চক্রবর্তী মহোদয় যেভাবে স্টেটমেন্ট দিয়েছে, সাধারণত ব্যানার লইয়া, ওনার ব্যানার লইয়া, ব্যানার লাগাইতে গিয়া যে প্রবলেমটা হচ্ছে, কিন্তু এটা সম্পূর্ণ ভুল। Tamni bagwi hwnkhe ang obono ma sanai je banner bai oro kunu somporko kwrwi. O jagao dosomoni twiwi je puja kaimani, o jagao kunu party bai o puja kaijakya. Elkar basirok para bari mililai borok se puja kailaio. Borokni puja kailaiwi just bongni je dosomini salo, abono twi borok kisa nwnglaikha, chalaikha, tamo program rok akor laikha hinwi khwnao. Abono twi se gotna aro kunu puja committee bai buya, elkar basi bai buya, borok bektigoto just khoroknwi tamo kok salai je borok obo hai kok banglaikha, o baki kunu phano kebo sai manya. Oboni bagwi ang o kok se sana naio. Obo kunu party bai oro totally oro Tipra Motha ni jeta chini o elkani bidayok Ratan Chakraborty mohodoy samani abo ang sompurno ang abo ninda khaio, karon oro chwng party bai ya, party bai kunu somporko kwrwi, karon bektigoto nwnglaiwi chalai abo wnglaino mano. Para barigo omo hai nwnglaimung chalaimung ba amtwi dosomini salo suru para bari simaya nini sohor toli rogo bo jara dosomini dilo chalai nwnglai omo hai tongono mwsalaimung salai tongono. Phiya mo baida bai o borokni gothona wnglai thani oro jara je baki khoroksa khoroknwini case rwjaknai oro, oroni je Tonu Debbarmani case rwjaknai, Tonu Debbarma khe sompurno nirdos, Tonu Debbarma o jagao bulaima nugwi ang oro khobor mankha, tabuk chwng oro Tonu Debbarmani bihirok nai tei khobor Tonu Debbarmani bihirok bwsajwk borok tongo dogano, borok egg roll chalai tongmani, a dogano egg roll samani dogano bachalai nasilai tongmani khe gana o bulai tongkhe to borok mana ma khaio oboisoi. Obo hai khe mana khlainani thang tani bono je tabuk Sanjit Debbarma bono khosaima se. Bono waisa thapra ri rwkha. Hwnkhe bo jol jaga nwng tang ano, ang to nono mana khe, hwnkhe borok bwta buphai wngse, para kaisa se nok gana gana se. Hwnkhe o jaga o omo hai wnglai thangkha hwnkhe bo mana khaiya, bo bihik bwsa tubui omo hai jaga chwng tongya hwn borok phaibo paikha. Phiya bono buo hwnwi jeta wng tongmani aborok khe ang totally chajakya. Jeta kubui gotna no ma sao. Karon je gotna oro Sudhir bai Sanjit. Borok kwnwini gotna baki kebo kwrwi. Kwnwi gotna wnglai tonwi tonwi to o jaga o baki borokno case rwlai ba taibo se case rwnani hwnwi obo hai khe sikiri sokoro khlai tongma rok oborok totally ang chajakya. Boni bagwi elkarni ang khoroksa MDC, oroni MDC ang. Borok ano vote rwi pass khaio. Chini Honorable MLA Ratan Chakraborty mohodoy bono bo vote rwino pass khaio, elkarni borok vote rwino pass wngo. Boni bagwi ang naimani obono totally chwng kebono borok bul branti wnglaino mano, abono elkar basirokno abono solution khlaiwi tamo khlai man, puila hamyano se chinta khaigradi. Hamyano bahai khe hamrwi tisanai, abono se puila chinta ma khainai. Hamyano chinta khai bahai khe chubachor khlai chwng abono chinta khai, hamrwi tubunai, abo se puila chini target naharnango. Baki ulo kok salaiyano. Phiya bo o jaga party dos wnglai dunu bak khaklaimani, abono totally saya. Totally ang sara chini Tipra Motha khai tongnai, ang obono khainai. Obo kunu party ya, totally party ni obono chwng sompurno obono yakarwi rwjak, party bai obo bektigoto borok walai lai mano, aboni bagwi kunu party no silchaya tong hwn chao, BJP no ang sana party o ta silcha di, obo party bai ya. Boni bagwi elkaro ang tabuk bo koinai, obo chini puja committee tongo, puja committee rok bai salai omo local ni chini para barik chini para ni okra chakra tongo, club tongo, borok bai salai compromise khai di. O jaga o aini beparo thang hwnkhe, aini beparo thang yaui oro para barik jehetu nok gana gana tonglai no, haikhe tong hwnkhe no chajak kugo tani. Oboni bagwi ang koyo, om hai wngya oi, case te swnamwi elkar basi nok gana gini tonglaimani, takhuk bukhuk tonglaimani, Obono sompurno uansugwi withdrawal khlailaiwi compromise khlaidi, dorkar nangkhe dondi dawa wnglaidi, haikhe tonglaidi, buj wngkha hwnkhe na chao no hwnwi uansugwi ang o elkaro jotto khobor no mano, ang tabuk tong kwchang naio. Kebo phano o jagao party no twi chwng chini Tipra Mothani wngthung, jara BJP ni tongthung, nong thina ang joto ni thini koyo, o jaga party o silchai karwi bekti wng mano local no adjust khlaiwi, haikhe ganani oro jara puja committee, haikhe oro club tongo, borok ni bisingtwi solution wngwi nadi hwnwi no ang koyo.